Salom, kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan, selamat datang i bas channel YouTube Klasis Medan Deli Tua. Seh kita ku bas sermon Minggu untuk tanggal 21 Mei 2023, Minggu Exaudi, begiken min o Jahwe. Ope denga si benaken, si pindo lebe gegeh man Tuhan. Mari ras kita toto, toto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si mada kegeluhen kami, sehken kami bujur, Tuhan. I bas kerina kesempaten si berekenNdu man kami, terlebih kegeluhen. Tuhan si masu-masu kami kerina, i bas paksa enda, tangkas man bandu, kami kerina anak-anak Tuhan. Ertedeh ate mperlengkapi diri arah sermon kebaktin Minggu. E maka Bapa, Kam si erkuasa, berekenNdu kepentaren man kami kerina segelah kemahenNdu si nehken bahan sermon, bage pe kerina serayan Tuhan si ndengkeh-ndengkeh. Banci enda iperlengkapi, janah ngaloken kataNdu, guna ibaba kami ku bas pelayanan kami. Ngerana Kam Tuhan, ku tengah-tengah kami, kerina kami enggo sikap megikensa. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, invokasio untuk Minggu Exaudi enda ibuat i bas Masmur 31 ayat 3a. Begiken min pertotonku, pedas min Kam reh mulahi aku. E maka bahan ogenta 1 Johanes 5 ayat 13 seh 15, enda kari si ogeken secara antiponal bas kebaktinta, sendah kami ngogekensa man banta, 1 Johanes 5 ayat 13 seh 15. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kusuratken enda man bandu gelah itehndu kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, enggo jadi sikerajangenndu, e me kam si tek i bas gelar Anak Dibata. La kita mbiar i bas adep-adepen Dibata, sebab ibegikenNa kita, adi sipindo man baNa kai si sentudu ras peratenNa. IbegikenNa kita katawari pe adi kita mindo man baNa, erkiteken sieteh maka enda tuhu me, sieteh pe maka iberekenNa man banta kai si pindo kita i bas Ia nari. Untuk bahan khotbahta, enda erpalasken Masmur. Padan si Ndekah, Kitab Masmur, pasal 27, bage pe kari benaken ayat 7 seh 10. Masmur 27 ayat 7 seh 10, bagenda nina Kata Dibata. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man bandu, mekuah min atendu dingen aloi min aku. Nindu mari sembah aku, ningku minter aku reh, Tuhan. Ula Kam cebuni man bangku, ula Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ula min aku ipelawesNdu, sebab Kam kap penampatku, ula tadingkenNdu aku, o Dibata, Kam kap si ngkeliniku. Amin pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. Kekelengen Tuhan, situhuna isinen buku almanakta, bahan enda situhuna sampe ayat 9, tapi bimbingenta enda lit salah pengetiken mungkin ayat 7 seh 0 nina, mungkin maksudna 10. E maka, si erban bimbingan khotbah iurekenna sampe ayat 10. Jadi mehuli akap kami enda siikutken kari seh ku ayat 10. Setiap kalak si eragama tentu lit kesadarenna kerna kehadiren kuasa i bas geluhna, bas doni enda. Jadi, kuasa e iertiken Tuhan. Kesadaran e reh erkiteken litna pengakun i bas internal diri si ngaku maka ia selaku makhluk si terbatas, lemah, janah butuh penampat. Ketergantungen man kuasa e ertiken jadi sada sikap si religius. Artina, kekelengen Tuhan, adi erbagesna kinitekenta, enda situhuna teridah arah kita ngaku, la ngasup kita erban kai pe adi la erkiteken penampat Tuhan. Semakin religius kita, semakin lit pengakunta, la lit kengasupen kai pe adi ras Tuhan. Enda kari teridah konsep-konsep enda arah bahan-bahan si lit i bas Minggu Exaudi, benaken kari invokasio, ogen ras khotbah. Mari sinen bahan khotbahta, kekelengen Tuhan, bahan khotbah enda itulisken Daud, Masmur si bacaken kita ndai. Jadi, karangen-karangen Daud i bas Masmur tuhu-tuhu melala. Selaku kalak si erlatar belakang berjiwa seni, melala kal simbol-simbol, ntah pe perumpaman, metafor si ipakeken Daud i bas nulisken Masmur. Misalna adi sioge kari mulai ayat 1, "Tuhan kap terang, Tuhan kap bentengku," lit ka kata rumah Tuhan bas ayat 4, deleng batu ras si debanna. Kata-kata metafor enda tentu la banci siertiken secara harafiah. Harus enda sigali uga kin semal ipake kata-kata enda ras uga pemaknana i bas jamanna. Bage pe kari bas ayat-ayat 7, 8 melala kari jenda simbol-simbol si perlu kari sinen maknana. Ayat 7, melala kal masmur-masmur Daud si itulisna guna tujun pengajaren. Sengaja ikarang gelah ipake i bas kebaktin-kebaktin tertentu. Secara khusus ayat 7 enda misalna. Enda situhuna bas sejarah, bas kegeluhen kalak Israel ipake secara rutin i bas kegiatan Sakarit Amidah, ntah pe doa pagi. Enda ilakoken i bas tupung perayaan bena tahun, ntah pe gelarna Rosh Hashanah. Masmur enda bersipat pengajaren, ntah pe pedagogis. Engkai maka ikataken kami pedagogis? Adi sibaca kari terus ku ayat 14, kata-kata si mulai ayat 1 ndai, "Aku nembah Kam, Tuhan, Aku kap si ndahi Kam," berubah bas ayat 14, berubah kata pengajuk. Nina, "Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan." Jadi, adi siperhatiken ayat 7 enda, situhuna kal adi mulai kari ayat 6 sibaca, suasana Masmur enda situhuna Masmur puji-pujin. LAI pe erban judul untuk Masmur enda Masmur Pujin. Erkiteken enggo menang, ya, Daud i bas ngelawan imbang-imbangna nina bas ayat 6 ndai. Jadi, kekelengen Tuhan enda harus sinen i bas kerangka pemindon penampat man Tuhan e dalam ucapan syukur, bage pe ngataken bujur man Tuhan. Bage pe, palas Alkitabiah untuk Minggu Eksodi si tiap tahun enda siulih-ulihi mperingetisa ntah pe silakoken secara kalender gerejawi, palasna memang Masmur 27 ayat 7 enda, sada ungkapen situhuna sisi kemanusianta si mindo alu mesangat man Tuhan gelah mperdiateken ras megiken soranta erlebuh man baNa. Masuk kita ku ayat 8, adi siuji alu analisa terjemahen, lit situhuna perbedaan antara bahasa asli ras bahasa Karo. Cukup ndauh pe situhuna, ya. Adi bahasa Karo ndai nina, "Nindu mari sembah aku," ningku, "minter reh aku Tuhan, minter aku reh Tuhan." Adi bahasa Ibrani enda tentu lebih sejalan ras bahasa Indonesia. Bahasa Indonesiana bagenda, "Hatiku mengikuti firman-Mu. Carilah wajah-Ku, maka wajah-Mu kucari, ya Tuhan." Kata wajah i jenda tentu harus sinen pemaknanna, sebab ipake Daud pake istilah antropomorfisme, ya, atau make istilah manusia man si la manusia. Tuhan la manusia, tapi ipake kata-kata si merujuk ku kemanusiaan. Wajah, tangan, ras si debanna. Mencari wajah, bagi ninta ndai bas terjemahan bahasa Ibrani enda muncul et paneika, ya, seek my face, mencari wajah. Bas pustaka, e me sada ungkapen si ertina berupaya untuk beraudiensi, ntah pe bertatap muka. I lebe-lebe Dibata guna mindo penampat. Makna si enda si la teridah ndai bas terjemahan bahasa Karo. Bas ayat 9. Ayat 9 ndai lit ikataken, "Ula kam cebuni," nina. Termasuk kata cebuni enda, taster bahasa Ibranina, e pe tanda maka Masmur enda mereken makna si tentu mengarah ku perasaan-perasaan personal pemasmur, ya, perasaan Daud, ya, sebab Dibata e omnipresent, maha hadir. Tentu kata cebuni labo menggambarkan secara harfiah uga perilaku Tuhan, sebab Tuhan la mungkin cebuni, tapi lebih nuriken uga pengakap pemasmur si terdaram kerna hadir Tuhan. Jadi enda labo masalah benar atau salah, tapi gelah sinen selama teksta, teks Masmur, enda la banci siertiken secara harafiah, tapi pemaknan. Bas ayat 9 enda pe lit empat kali ibelasken kata ula, terjemahan Ibrani nari al, jangan, ya. Enda sada penekanen, uga pentingna, ya, uga pentingna kehadiran Tuhan. Ula ikataken ndai kekelengen Tuhan, Bas ula kam cibuni man bangku, ula kam nembeh man bangku, ula min aku ipelawesndu, ula tadingken aku. Kata-kata ula enda nuduhken kebiaren si mesangat i bas pemasmur nari adi ndauh ntah pe sirang ras Jahwe. Jadi kebiaren si positif, takut kehilangan, takut dijauhkan dari Tuhan. Engkai maka seh empat kali enda ibelasken? Jabapna tentu lit bas ayat 9 nari denga. Sebab Kam kap penampatku, Kam kap si ngkeliniku, nina. Endam kari si hubungken ras tema, Tuhan penampat, ya. Bas temata ndai ikataken Dibata kap penampat, e maka begem perasaan pemasmur tupung si e. Si terakhir ayat 10, ungkapen bas ayat 10, aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. Kemungkinan enda sulit ipahami kalak, ntah pe bangsa si la erlatar belakang bangsa si gedang-gedang sejarahna erperang, ya. Bangsa Israel bagi si teh emo bangsa si termasuk melala kal pengalaman perang ras bangsa si deban, ntah pe erperang ras Dibata, tanda kutip. La sitik bangsa e mate i bas peperangen, bage pe dat hukumen i bas Dibata nari, seh maka regenerasi terjadi i bas situasi melala si melumang. La sitik anak-anak bertumbuh kembang, la erkiteken iasuh nande bapana, tapi i tengah didiken si luar biasa, disiplin, bage pe fungsi sosial bas agama pe erdalan, erbahansa mentalitas ras spiritualitas bangsa Israel ngasup melasken kalimat si ndai. Ndalankensa pe ia ngasup bas ayat 10 ndai. Aminna pe itadingken nande bapangku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. Bagenda si iungkapkenna. Secara pengalaman pribadi labo idat informasi maka ungkapen enda ndarat i bas Daud nari, engkai maka ndarat i bas Daud nari, labo idat informasi, sebab labo lit kisah bas kegeluhen Daud si nuratken pernah ia itadingken nande bapana. Tapi tentu si idah labo harus pengalaman si ialami Daud maka terucap si enda, tapi mungkin pemaknanna, ertina, i bas ungkapen si ndai, ngasup tetap Daud, amin gia misalna la idatna kekelengen nande bapana, asal Tuhan tetap si pekena-kena dia. E maka keyakinanna man Tuhan e luar biasa. Yakin ia ndauh belinen kekelengen Tuhan, ngasangken kekelengen kai pe si lit bas doni enda, termasuk nande bapana. Bahan ogen, melala kal khotbah-khotbah si menyimpang, ya, di sinen. Isehken piga-piga pengkhotbah, erkiteken la isadari mungkin atau la iangkaina teologia pemendon adi sihubungken ras bahan ogen enda. Nina megati, kai pe adi pindondu man Tuhan alu kiniteken, pasti ibereken Tuhan. Deba nina ka, adi ertoto kam, ntah pe mindo kam man Tuhan, tapi la ialokenndu kai si pindondu e, situhuna kurang kinitekenndu bas ertoto. Bagem melala kal pengajaren-pengajaren si menyimpang, bahkan mungkin sesat. Arah bahan ogenta sendah, sieteh maka kerina pemahaman si bage labo sue ras kata Dibata, ya, labo sesuai. Sebab nina ndai bas ayat 14, "La kita mbiar i bas adep-adepen Dibata, sabap ibegikenNa kita adi sipindo man baNa kai si sentudu ras peratenNa," kai si sentudu ras peratenNa. Si megati sisamarken kekelengen Tuhan i bas konsep mindo man Dibata e me kata si sentudu ras peratenNa. E sisamarken megati. Sitekanken kita, Tuhan pasti mengabulkan permintaan kita, tapi lupa kita menekankan bahwa kai si sentudu ras peratenNa. Enda situhuna selaras ras kai si ikataken bas Jakup 4 ayat 3, "Janah adi ipindondu, la idatndu, sebab erkiteken tujunndu la mehuli. Kai si ipindondu guna pesenangken dirindu saja ngenca." E maka i bas nehken kata Dibata ula sepenggal-sepenggal. Adi kari sibaca ayat 15 saja, terpisah ras ayat 14, pasti mbelin kal kemungkinen lepak kita nuriken kata Dibata. Kekelengen Tuhan, erlebuh man Tuhan, bagem ikataken ndai bas minggu Exaudi, begiken min o Jahwe. Situhuna enda tanda maka kita kalak si ernalem man Tuhan. Semakin rutin, ya, semakin intens kita mpegeluh kesadarenta kerna pentingna peran Tuhan bas geluhta, semakin dewasa kinitekenta. Adi lit pagi jelma lanai iakapna perlu penampat Dibata bas geluhna, endam tanda-tanda kalak si enggo mate secara kiniteken. Selaku kalak Kristen situhuna perlu banta, uga gelah perukurenta tetap nginget Tuhan, ntah pe perkara-perkara si i datas nina Kolose 3 ayat 2, labo perkara doni. Jadi pikiren-pikiren man Tuhan enda erbahan kita senantiasa terhubung ras Tuhan, sebab Dibata kap penampat bas geluhta, e maka erlebuh man baNa i bas kerina persoalen geluh kai si idalani kita, enda me si mehulina si patut silakoken selaku kalak si erkiniteken. Bagenda bahan sermon si banci peseh kami, Tuhan si masu-masu, e maka kitalah kari si ngembangkenca, Tuhan si pepankenca bas pusuhta sekalak-sekalak. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo ipelajari kami sendah, lebih asa si enggo ituriken kemahenNdu. Kesah Si Badia si pepankenca, si erbahanca enda nggeluh i bas kami sekalak-sekalak, seh maka kari Tuhan ngasup kami nehkenca man kerina jemaat Tuhan. Tuhan dage si mperlengkapi kerina. Serayan-serayan Tuhan si muat bagin erkebaktin bas Minggu tanggal 21 Mei 2023. Endam toto sembah kami, Bapa. Endesken kami sermon kami enda, endesken kami kerina kegeluhen kami. I bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.